Hello, my people, my coralistic people, my ogbonge people. We don come, we don land, we don show. Hey, hey. Matter wey we get today na matter wey be like say Regina Daniels, una know say yesterday Regina Daniels come drop for internet. Come talk am say he wan disguise enter inside market, make e see whether people go recognize am. He wan know whether she dey famous, whether she dey popular. Hey, hey. My people, now we come talk am say you no need that one based on you be top Nollywood actress wey don dey act since when she dey 10 years. So you no need people to tell us say you be Regina Daniels, my people. They say Regina Daniels come enter inside market. All these big, big celebrities, you know say they no dey carry enter market. They get workers, they get nanny, they get kitchen cook and all of that. Now all those people dey go market for them. My people, no be small. This video na two in one video. One of the video when Regina Daniels take drop eye take enter market, wetin come sup for inside the market, I go yarn una in a jiffy. The other video na wetin Regina Daniels come dey cook for inside house. Now we come say, away, wetin dey happen? This is Sukubia fish wey everybody know say don dey, wey dey sell 1,500, 1,2000. Na billionaire wife take dey cook soup o. Hey, hey. My people, come see the way they cut am. Now they come say, wetin come be the difference between billionaire and poor man? The kind cutting na cutting wey poor people or wey normal average people still dey cut fish. We think say the cutting go be like two two for one fish. My people, make una catch tori jagbata. I dey hail, I dey salute all of una. According to that time when una take come across our video, na that time we take dey hail una. Make una subscribe if una never subscribe. Make una turn on notification bell as we drop gist wey dey concern celebrities, entertainment world, matter wey dey sup for top Nollywood actors, actress and their family. We dey come drop am for here woto woto. Hey, hey. My coralistic people, my ogbonge people, tori full ground, make you catch. No go anywhere, sit down, kpam, kpam, kpam. My people, when you don subscribe, may God bless una. Una know wetin una go dey do, make una dey share video. Yes, na as you watch and you like am, watch to the end, then you share. Drop your comment, make you touch on the like button. My people, tori full, tori jagbata, tori yanga for ground. Wetin dey happen? Wetin dey happen? Big man wife, no big man wife again o. Billionaire senator's wife, una go hear comment wey people come dey talk put for that soup wey dey carry couple for internet. Now they come talk am say, they think say big man wife, if big man wife wan cook, okporoko go dey, sardine fish go dey, Sukubia go dey, all this dry, dry river fish go dey, all this igangan dem, all this tabala, all this big, big man fish dem wey we dey chop for inside the riverine area. We feel say all those fish go full inside. We think say goat meat, cow meat, even chicken, everything go dey inside that soup. My people, na only that Sukubia fish wey they cut small small. Be like say e cut one of the fish reach seven sef. My people, we come dey wonder say for billionaire house, we no quick believe. I no quick believe. I say no. If person like Regina Daniels wan cook soup, that soup, the fish, they go cut am like three, if e plenty well well, or two. Na big man house na, they go fry the fish. Wey panel wey go carry one of the fish, e go know say na fish e chop. My people, they even talk am say inside the kitchen no be like big man kitchen. The kitchen was not kitchen enough. Hey, hey. My people, netizens no go kpai us o. They come look the kitchen, come say the kind kitchen wey Regina Daniels take dey act film, wey be like say go enter people kitchen take dey act film. Say all those kitchen, they authentic pass im own personal kitchen for house. Away, they don finish this girl o. They say which kind billionaire wife be this wey be say kitchen na paint they take paint am. Away na wa o. How big man go use paint take paint kitchen? Wetin do terrazzo? Wetin be do all these fine, fine tiles, foreign tiles wey they dey bring from obodo oyibo? My people, now we come take know say all these ones when Regina Daniels dey show us for screen and for internet, na wetin e just want make we see. Fa, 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 fa o, nothing like that. Nothing like that o, she just dey hype herself. When we dey talk am for this place say Regina Daniels dey use hand, dey use leg, everything take dey hype the husband wey they dey call Paned. Una think say we just dey fabu fabu. When e go say e be billionaire wife, when e go say na wetin come happen inside kitchen, na e come make us know say be like say this billionaire wife is not billionairing again o. Be like say the way things take be before, wey be say dem marry am, everything don change o. We say wetin dey sup. As she finish for there, make una no forget say where she from dey come, when she take enter kitchen dey cook so, na the market wey she go that same yesterday, when all of us see am wey say e wan disguise, e wan enter market go buy wetin e go take cook. My people, as e enter market, Regina Daniels, whether e come carry some of all this, because e carry all these people wey dey video them if they dey on location or if they dey set, e carry them follow body. Before you know, e come talk am say e no know how the setup take come about. How they come take know say na Regina Daniels. E no know say e popular like this before. Everybody wants to snap with her. Is this the Pa Ned Nwoko wife? Is this the small girl that got married to a 70-something years old man? Hey, is this the babe that married her grandfather's age? My people, na wetin people come dey talk for the market. We no even know say dem know her like that. We think say na normal Nollywood film dem when e dey act, na people take know her. We no know say there is more than they meet the eyes. Abi how dem dey speak the English. People come dey talk, our waka waka people, we still carry camera now, we go dey interview people say, una see the billionaire wife wey come around? They say yes. Say the billionaire so himself, at times the other wives dey still dey come this same market. Say no be only that one. Say the only thing is that why they come like that one na because of say that one sef dey act film. My people, no be small something. E say wetin they take know Regina Daniels na small pikin wey marry grandpapa age. Na wetin they take know her for the area be that. So as e enter market, people come dey do say some dey follow her snap, you fine. Some dey follow her, dey do, oh, let's snap together, let's do this, let's do that. You understand? But some for inside, when waka waka people come dey interview people, then they say, ah, that one wey go snatch people husband, you don enter house wey be say five women dey, you still chook body, still wetin we no hear, my people, no be small. They say no be everybody na support Regina Daniels for inside this Pa Ned Nwoko marriage o. Even market people are aware of it. I shock. I don't believe. I say, ah, how market people go take dey aware say Pa Ned dey marry small pikin? They say yes. Say market people are aware of this marriage when e be like say e happen between Regina Daniels and her husband they call Pa Ned Nwoko. Say they no support at all, at all. They say they no happy for this matter o, based on wetin make dem come follow her dey snap, dey do all those one make body sweet her. Na based on they look am say this one don dey act since when e dey 10 years. They dey like him movies when e dey act for small pikin, when e come even mature dey act, say they dey like him movies. Say but no be go make dem like him movies to the extent wey be say they go come accept this yama yama when she dey do for internet. Just dey post, dey feel say na her house na im life for end, my people. Not until she come show us the picture of her kitchen. We come see am say, ah, wetin come be the difference between poor man and rich man now? Poor man use paint paint kitchen, rich man use paint paint kitchen. Wetin come be the difference? My people, Regina can dey hype this man. Where the man leg and him hand no reach, he go carry am put for there. They even talk am say Pa Ned Nwoko tell am say, stop advertising my property. Stop doing this, stop doing that. Stay on your own. Stop bringing my wealth to the public. My people, Regina say no go gree o. Say he wan make us know say as we dey do waga, say he no be billionaire wife or he no marry because of love. He wan let us know say he dey enjoy him marriage, he dey enjoy him husband. Na so we see matter o, my brother, my sister. Inside our next video, I dey here, I go see una. Make una stay out of trouble. Una bye bye o. See you.